Радиктарға булһа ла булыр ине. Быйыл өрәк кенә алғайныҡ. 31-ҙә унан вис эт йоҡонда ул Радик. Байрамға килеп ҡайтты. Әллә Радик Ленаға түләйем тине? Тоже утром иламалы булды. Мин бәләкәстән генә алдым. Тортмы? Ай,